Ko Ceerno Ibrahim Bari, wonɗo sous-préfecture de Tine, district Fougoumba. Haray hiɗen mottondiri ko ngesa mon ɗoo nii, haray sifanee men taw fii ngal demal, ko honno ukkorɗon e mum? Haray demal ngal ko attii kon taho miɗo yiɗi ngal. Ko huunde welaynde lan, moƴƴa. E ɓaa mi fuɗɗike heɓude moyen seeɗa, hari toujours miɗo watti yila e remugol ngol. Kono non ko motivi lan tigi, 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 tigi e demal ngal. E min mi iwataa Fuuta, à chaque fois mi aray randugol visite mawɓe. Donc mi yurni, mi tawi tigi tigi koɗooli ɗin lannii caabude. Ko honɗun non woni sombo ɗun? Ko parce que activité fus alaa ka yimɓe ɓen heɓa gokkun. Mi miijitii haa ko honɗun mi waawata waɗde comme activité, tawata mi waaway non seulement wallitaade yimɓe an ɓen, e motiva woɓɓe goo kadi yo ɓe ar ɓe waɗa siga ko mi waɗi kon, maa ɓuri ko mi waɗi kon. Donc ko non idée on ariri e ngal demal. Ɗun haray ko hitaande honde waɗi? Jooni innen, depuis mi fuɗɗii programme demal ngal tigi tigi ko duuɓi 3 waɗi. Mais ko hikka mi fuɗɗii remugol. Mi wanno première phase howugol hoggo ngon. Ɓaa sa gollay kadi Fuuta, ko maa howaa. Ɓaa ne'ooɓe ɓen kadi, ɓe mari droitji maɓɓe ɗin. Si tawii a faalaaka haɓidude e yimɓe ɓen, a howay. Hiwa ngesa maa mban, yimɓe ɓen hiwa daabeeji mun ɗin. Donc, deuxième année on mi waɗi waɗugol labour simple, mi accita. Parce que hari mi heɓaali expérience. Maintenant, à travers on labour an, mi heɓi relation Dakar. Mi heɓi ton de partenaire annduɓe fii demal. Miɗo mari ton neɗɗo mo mi gollidata e golleeji goo. On hollindiri lan e neɗɗo jokkuɗo remo tun. Donc, ɗun ɗon kadi ɓeydi lan wallude moƴƴa. Mi yehi mi yi'i gese ɗe, mi no remirtee. Mi lanndii mo yo addanan yimɓe ɓe mi huuwondira. O addani lan yimɓe tato Sénégalais ɓe. Ko min e ɓen woni gollidude ka nder ngesa ga. Haray non, bila artuɗon toppitiron ɗee golle ɗoo, haray ko honno wonɗon hiirde muraadu ndun? Haray tigi tigi ko welo welo, e haa ka hattata ɗon. Yimɓe ɓen no weltii, min wonɗo waɗde on miɗo weltii. E hoore ɗun kadi ko mi waɗi kon ka ngesa, miɗo sutii ka mi hettira. Min tigi mi anndaa no wa'ay nii. Kono non kadi, mi accituno golle fuu, mi ari mi jooɗii ka ngesa ga. Lebbi 4 miɗo ɗoo, mi yahaali Conakry. Sinaa yahugol humpitoo fayɓe an ɓen arta bimbi. Donc, kono ko mi waɗi ɗun ɗon kon, mi yi'ii nafoore e mun. Haray kadi, si tawii à travers ndee yewtere ɗoo woodii ɓe haqqille mun woni e remugol, haray remugol hinaa golloro. Faalaaɗo remude woo, o waɗay ɗun ɗon golle makko. Ko golle yeɗɗuɗe, ta yimɓe ɓen sikku remugol ko gollorgol. Si a jooɗike ka saare, a woni e jonnugol mbuuɗi innaa ɓe remane, ko samakala jokkuɗaa. Si a remay, a aray jokkaa golle ɗen e hoore soobee. Si a jokkii ɗe, a yi'ataa ninse fuy e mun. Ko waɗuɗaa woo, a hettay. On holli onon jooni ko woni golle mon, naa remorgol, onon tigi narde rema. Naam. Haray sifanee men ko golle honɗe jokkunoɗon, si accituɗon ɗen ɗon toppitiɗon e remugol ngol jooni kisan? Hari ko njulayaagal mi jokki. Mi importay conci. Mi ittay conci Chine, mi ittay Turquie, mi adda Lagine mi yeeya. Donc, kono non, depuis mi nangi mbaa ngesa ɗoo, haqqille an ɗen jaɓi, mbaa ɗoo ngesa no ɓurani lan yahugol soodoya nokku goo adda. Puisque ɗoo min fof ko eɓɓoore an nden, ko mi ittu ɗoo mi naɓa mi yeeyoya. Miɗo faalaa ndaarude, est-ce que min kadi mi waaway gollude ɗoo goɗɗun, mi naɓa mi yeeyoya nokku goo. Hara naa mi soodoya nokku goo mi adda ɗoo. Haray non waɗugol ngesa, hino ɗen suti ngesa mon ban ɗoo, ma njandi, a ndaaray han ko gite haaɗi, e no hecciɗi, haray ko ngesa mba hectare jelu joytiɗon ɗoo? Ɗoo taho miɗo jogitii ngesa ma hectare 22. Ko ɗun ɗon mi fuɗɗori ɗoo. Mi arno, mi fuɗɗori hectare 5. Kono ɓaa tawi mi déplaci technicien haa Dakar argol installa ngesa mban. Ɓe ari ɓe waɗi hectare 5 on. Min ni si mi accii ɓe ɗoo, ɓe hooti, mi déplaçoyay ɓe kadi mi ara yo mi wakkili. Ko nii mi jokkiri ngesa mban haa mi installi hectare 22 on. Hara hectare 22 on fap no installa système goutte à goutte. Nder ngesa mban fow, ɗi tiyooji ɗi suti ɗon, tiyooji ɗin no à 60 centimètres de profondeur. Donc, hay men remi, men hewtataa tiyooji ndiyan ɗin ka woni ɗon. Donc, meɗen waɗi ndiyan, meɗen waɗi forage ji tati industriel, ko ɗum ɗon servata ngesa mba. Ngesa mba, normalement, ko golla e mba 24 heures. Si na inondation waɗi ka ngesa, menen men mara fowtagol ɗo, parce que men ɗaɓɓi ndiyan ko yonata. Haray non ko fuɗɗiɗon ɗe golle ko onon yimɓe jelu fuɗɗudi, employé ɓe jelu fuɗɗude ɗum e mum? Ka mi fuɗɗi ɗo, ko mi atti recrutude ɗo ko sagataaɓe 30. E nder ɓen sagataaɓe, sagataaɓe tato innanno ton ɓe fokkiti Sigiri jasoygol kaŋŋe. Kamɓe ceeɗu ngun fof ko Sigiri. Min ni, "A, ɗo faalaa e ngal ɗo, yo on accu ndaaren ɗo." Kono ɓen ka men hewtata 2 mois, ɓe arno ɓe tawi lan, ɓe inni, ɓe du'anii mi. Ɓe wi'i ko ɓe woni heɓude kon ka ngesa ɗo, ɓe woowaa heɓude ɗum Sigiri. Wonde ɓe yaha yango ton haa kay paasi ko ka ran ɓe heɓata no ɓe artira. Wonde kadi ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Seeɗa si setto ngon fewndike, ɓe ara ɓe toppitoo e setto ngon. Kono ɗo, ñande wo ñande ɓe heɓude ko ɓe hootira. Donc, ɓen sagataaɓe 30, ba ngesa mba yiɗon ɗo fof, iw e tintire, heɓi e leggal. Mi addaali ga bulldozer. Ko kamɓe waɗi golle ɗen fop, niveli haa ɗaati. Nde ni, hiɗon waawi limude gollanayɓe mo on ɓen permanemment, wona ɓe njelo? Haray ni, ko mi mari ko enregistré officiel, ɓe mi anndi fii mum. Meɗen enregistré 120 femmes. Ɓe fow ɓe gollidaali, men gollini haa 100 femmes par jour. Kono ɓen ɗon régulièrement ɓe tournay ka nder ngesa ga. On 120 femmes ɗon. Haray non golle kala no wondi e caɗeele mum. Haray ɗe golle ɗo, mbiɗa fuɗɗonde ko caɗeele woni ɗon no hawrude e mum. E satteende ko mi woni hawrude e ɗe golle, golle ɗen no teddi. E hino woodi piiji ga, hay si ɗa mari moyen a waawataa ɗi waɗande hoore ma. Wano ni kuuranji ɗin no ɗo à 1 kilomètre. Kono ni coût mo ɓe lanndi lan on yo mi iru poteau ton e transfo mi ara, hino sattani lan moƴƴa. Si mi waɗaali ɗum kadi carburant on no satti. O yii ko, o yii ɗo groupe, miɗo jogii ɗo groupe mo 45 kVA. Miɗo jogii goɗɗo mo 20 kVA. Donc ɗiɗo fop ko carburant. Si tawii no jooni hara autorité on toppitike, wallitike lan kuuranji ɗin ari, wonanayno lan moyen ɓuri carburant on. Kono non e nder mba, à travers ngesa mban, ko mi fuɗɗii mba kon, haray ministère de l'agriculture on ɓe contacti lan. Haray kadi hiɓe heɓɓi eɓɓoore, ɓe wallitoto lan. Ɓe fuɗɗike lan kadi wallitaade. Ok. Haray ballal aranal ko ɓe wallirimmi kon, ɓe walli lan mi heɓi tracteur. On tracteur no ɗo. Si en heɓi feere, mi hollay on ka tracteur on woni. Ɓaa kadi sa waɗanaama moƴƴere, na ya yejjitu nde. Ɓe okka lan, ɓe ñaw lan. Mi yoɓitira ɓe seeɗa seeɗa. Kono si min mi ndaari tracteur mo mi soodunoo on e piiji ɗi mi soodunoo, mi ittu ka jiifa, mi soodi cash. Kamɓe ɗo ɓe jonni lan ko 35% mi yoɓi ka banque. Ɓe ñawli lan tracteur on, mi yoɓiray ɓe jooni seeɗa seeɗa. Mi sikki e nder duuɓi 4, mi yoɓa ɓe. Donc, à travers kadi golle an ɗen, directrice préfectorale de l'agriculture on, o ari o waɗi ɗo visite. Ɓaa ɓe créé ɗo pour les champions, pour les préfectures. O désigni lan, o waɗi innde an nden, o naɓi ka ministère, ɓe désigni lan comme champion de Dalaba. Ɗon kadi ɓe dotanno tracteur ko mi gollira. Donc on tracteur kadi no ɗo, hinaa cadeau, ɓe okka lan mo. Kono on ɗon kadi ko seeɗa seeɗa mi yoɓirta mo. Haray laamu ngun fuɗɗike wa ɗum ɗo ko mi sifani, ko yimɓe ɓen anndu, si a ƴettii ko maa kon a waɗi, laamu ngun kadi si tawii ko golle yeɗɗuɗe fokkintinɗaa, ɓe waawi dartaade, ɓe wallito ma. Kono non, si a araali ka terrain, ɓe tawoytaama ka suudu, ɓe walle. Haray ko maa an taho gollaa, golle maa ɗen fokkintinaa ɗe moƴƴa, ɓe walle. Parce que haray ɗon ɗa weli wallude. Déjà a fuɗɗorii ko maa kon. Anndi si goɗɗo walliima, ko hiwuɗaa kon ka maa ɗon, ko maa kon, a hiway ko yimɓe ɓe, ko jonnaɗaa kon kadi. Ok. Donc, haray est-ce que hiɗon mari noddaandu noddoton sukaaɓe fewndiiɓe taweteeɓe no mari feere sifo ana mooɗon, bien que on abordiɗaa naanen, ko ɗum marɗon noddaandu ko raɓɓiɗi ko noddon ɓe? Haray mi junnata. Ko miɗo lanndii. Min ko mi njulaajo. Ko mi noddata ɗoo taw ko opérateur économique. E njulaaɓe tosokoyɓe goroyɓe an wano min ni. Yo yimɓe ɓen kadi anndu na moyen njano on remata, ko ɓernde nden e courage on. Si a fokkintinii ko yeɗɗi tun, ballal Alla ngal kadi aray, a puusay yaha few. Haray miɗo lanndii sukaaɓe ɓen, yo ɓe waɗu fii Alla, men yiltitoo ka leydi. Ko ɗun ɗoo woni wallugol, walla hoore mun, walla yimɓe mun ɓen, walla yimɓe Lagine ɓen fow. Puisque menen ɗoo hannde, men innataako mo Ditin tun, maa mo Fugumbaa tun gollata ɗoo. Kala arɗo, kala arɗo, à travers haray oo vidéo ɗoo, kala faalaaɗo golle, si men fuɗɗike golle, sa arii, menen oo ɗoo ko to iwri, oo to ko to iwri, ɗun alaa fow golla. Jooni non haray jogitiiɓe ɓen moyen, ko ɓen waawi fokkintinde golle njane. Haray miɗo toroo ɓe jeeja ɓe, yo men yiltito ka leydi, men rema, men ne'a. Si men remii, men ne'ii, haray men wallii leydi Lagine ndin. Yo men anndu kadi mbuuɗi ɗi men waɗi ɗin ɗi perdataa. Min on, ɗi mi waɗi ɗin, haa ka woni ɗoo, mi heɓi espoir ko ɓantal mi heɓata e mun. Haray ta gooto hulu ƴettugol mbuuɗi ɗin investissa ka leydi. Waɗɗo woo doo o ninsataa. Haray saa'iiji feƴƴii ɗoo, haray saa'i kala en nanno, woɓɓe no inna plantation ji mun no sunna, gesele mun no sunna. Ene ɗun kadi no telen ga, bi larɗon ɗun on hawri e ɗun ga, ka on nanii fii mun? Non, non. Haray min berii mi ari ɗoo, arɗo ɗoo ko du'agol. Mi yi'aali ɗoo marɗo on intention, sinaa fuu, sukaaɓe ɓen fuu, ko welo welo. No gasa hara hanki o yi'ii seeɗa. Ɓaa mi waɗii hito e gollooɓe ɓen, e ɓe fuu ɓe mooɓino, ɓe ari. Haray kadi so yewtidii jooni e autorité on, autorité locale on, commune on, haray welo welo ngo ɓe jogii ngon. Welo welo si wonirii non e huunde, hinaa sunnugol maa bonnugol yele, haray fewndii ɗon. Ɗoo min yimɓe ɓen no protéger lan. Yimɓe ɓen no protéger lan. Donc, haray e telen sunno e bonno, menen telen gaa ɗun alaa fii ɗun wowletaake gaa few, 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 few. Donc, haray investisuɗo ɗoo woo, o maapaaki fii ɗun ɗon. Reedu makko taƴaa e ɗun, o waaloto ɗaano. Walay, ɗoo kadi ko atti ko miɗo remerciya, e miɗo weltanoo taho, e miɗo lanndoo kadi ɗoo yimɓe ɓen wano Fuuta. Kala jogiiɗo domaine ka remetee, haray yo ɓe eto, ɓe hoynana faalaaɓe ɓen investisude. Ndii leydi ko ndi neeɓi waalaade, si ndi golliraaka ndi nafataa. Min so yi'ii mbaa ngesa ɗoo no wowleede, ko innorɓe ɗoo ɓen hoynani lan no mi hendoroo ɗoo, mi hendii. Parce que si mi hendanooki kadi ko faalɗaa remude o, sa heɓaali ka rema, a remataa. Haray mi lanndoto kadi jogitiiɓe jooma lare en e nder Fuuta, e nder Lagine fuu, y compris le gouvernement on kadi yo implique, o wallitoo yimɓe ɓen no ɓe heɓira domaine ji ɗin sécurisa kadi. Parce que si tawii goɗɗo gollii, hisii, e o heɓii intérêt, woɓɓe goo kadi ko ɗun ɗon sabu on intérêt ɗon jo, hay si ɓe yiɗaano waɗo, sabu yo ɓe heɓu ko ɓe watta ka jiifa, ɓe golliray sabu ɗun. Mais population on profitay à travers ça. Donc haray mi weltanto autorité locale Ditin on, le maire, les sages de Ditin. Wallaahi ɓe immi, ɓe darii, ɓe tambitii lan e hoore soobee. Ko yimɓe an ɓen, e ɓe mi senndidata ɓen innornoo ndee nokkuure ɗoo. Kono ɗon anndi Pullo Fuuta inna e leemu nden fow no jeedi, kono ko bitti bitti waalori. Haray hikkiiɓe ɓen e mun ɓe fasilitanno, ɓe walli lan mi henndii nokkuure nden. Autorité locale on kadi immi tambitii mi. Difficulté fus mi heɓaali. Haray kadi hiɓe tambitii lan bimbi e kiikiiɗe. Haray miɗo weltanoo ɗoo maire on e conseiller ɓe mun ɓen fow. Haa hewta sage ɓe Ditin, mawɓe Ditin ɓen fow. Si min nii Ditin, haray district ji ɗin nayi non naatii ɗon. Fugumba naatii ɗon, Jamburuya naatii ɗon, Boto Bofel naatii ɗon, Ditin Centre naatii ɗon. Hara yimɓe ɓen fow no suteni lan, no weltanii lan. Kala arɗo ɗoo, ko du'aa waɗantan mi. Woɓɓe déplace to ara haa ɗoo, ɓe wi'a ɓe faalaa lan yi'ude, ɓe du'anoo lan. Parce que mi fuɗɗike ɗoo, ko weli ɓe.